Ingdeng 75 India adet kejok kelong arni mate Independence Day katalonji Chief Minister Institutional Plantation Program lapen Lachit Borphukan ningkan 400 kepleng mesen pen katalonji aphan mei kangni. Kedamtang Jakhong niphai 20 arni adap porphai 10 ra achitim apor West Karbi Anglong DC asai hem Conference Hall along West Karbi Anglong DC Krishna Barua, West Karbi Anglong SP Imdad Ali, ADC Tahidur Rahman, lakha 20 Baithalangso LA Constituency MLA Rupsing Teron pen kechenglok saikam asaiphu lapen lo thanbang akehoi atum do-an pen chingrumsi kevangji Paipai niphai 15 arni Independence Day ingdeng 75 kepleng katalon ponji aphan arsikjit pen chingki chingvai pon. Kevangji Paipai niphai 8 arni pen Hamren Tebok Terai School lo kecharli klimsomar atum aphan Rongbong Ronghang pathu aklam along adap arni kangsam March past kethan kecheng pen kachepatedun longji aphan West Karbi Anglong SP Imdad Ali ahin pen pachini. জাতীয় পতাকা লাগিব, সেইখিনি কিনাৰ কাৰণে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ থলুৱা আমাৰ শিপিনীসকলৰ পৰা। আৰু এই ক্ষেত্ৰত আমি কিছু কিছু জাগাত আমি অলৰেডি আমি নটিফাই কৰি দিছোঁ যে এই তিৰংগাবিলাক ক'ত কিনিব পাব। কিছুমান আমি নটিফাইড জাগা কিছুমানো কৰি দিছোঁ, তাতো তেখেতসকলে কিনিব পাৰিব, ডিপাৰ্টমেণ্ট সকলেও কিনিব পাৰিব, পাব্লিকেও কিনিব পাৰিব তাত। আৰু তেনেকুৱা ধৰণৰ আৰু এটা কথা ডিচি মেমে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে যে আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টখন আপোনালোকে সকলোৱে জানে যে ভেকচিনৰ ক্ষেত্ৰত, টীকাকৰণৰ যিটো আমাৰ চলি আছে ক'ভিডৰ ক্ষেত্ৰত, এই ক্ষেত্ৰত আমাৰ যিটো কয় থাৰ্ড ড'জটো, সেইটো লোৱা নাই। এই ক্ষেত্ৰতো আমি আপিল কৰিছোঁ যে তেখেতসকলে যিসকলে এতিয়ালৈকে আমাৰ ভেকচিন লোৱা নাই, ছেকেণ্ড ড'জ বা বুষ্টাৰ ড'জ, কাৰণ এই বুষ্টাৰ ড'জটো এতিয়া আপোনালোকে গম পাইছে যোৱা 18 তাৰিখৰ পৰা 6 মাহ গেপছত, ছেকেণ্ড ড'জৰ পৰা 6 মাহ, থাৰ্ড ড'জৰ ডিফাৰেঞ্চটো আহিব 6 মাহ পিছত থাৰ্ড ড'জটো ল'ব পাৰে, that means booster dose. Hamren angkang department do-an asaiphu lapen chokomar atum setame nangkedun-et pen alir alon nangkepidunji aphan SP pen pachini. West Karbi Anglong DC Krishna Barua pen CMIPP mate Chief Minister Institutional Plantation Program aphuthak Assam Science, Technology and Environment Council Guwahati alamtoi ateng pen theng aklim ke-e kaparengpetji aphan thengpi arong ke-e alongtin setame geotag hum nangji lapen ningkan kethom an ka-ora kalana ponji aphan kabor-i ponji aphan pachini. হৈছে, আমি অলৰেডি আমাৰ বিভিন্ন এণ্ট্ৰি আৰু এক্সিট ৰোডত আমি নাকা লগাইছোঁ, আমাৰ যাতে ৰাস্তা ঘাট আমাৰ ইয়াত হ'ব নোৱাৰে। By 15 August আমি নৰ্মেল যিটো নাকা চেকিং থাকে, তাকে আমাৰ ইণ্টেনচিফাই কৰা হয়। আজি মিটিং এখন হ'ল, MLA ছাৰো আছিলে, ডিচি মেমৰ লগত সকলো লাইন ডিপাৰ্টমেণ্টছৰ অফিচাৰসকল আছিলে, কেনেকৈ আমাৰ 15 আগষ্ট কৰা হয়। মেইনলিটো 15 আগষ্ট বা 26 জানুৱাৰী বুলি ক'লে মেইনলি পেৰেডটোৱে ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। গতিকে পেৰেডৰ কাৰণে SPক দায়িত্ব দিছে, সুন্দৰকৈ যাতে পেৰেডটো কৰিব পাৰোঁ। CRPFৰ অফিচাৰসকল আহিছে, বিভিন্ন স্কুল প্ৰিন্সিপালৰ কণ্টিনজেণ্টসকল আহিছে। গতিকে আমি তেনেকৈ পেৰেড 8 তাৰিখৰ পৰা ষ্টাৰ্ট হ'ব, মই নিজে ছুপাৰভাইজ কৰিম। Halapu Lachit Borphukan ningkan 400 kepleng birth anniversary katalon along Lachit Borphukan aphuthak the 101 pen the 1001 alamthe ketok DC pen kepathik apor along kachepatedun pen nong-e kelongji aphan kabor-idunji aphan choningri. Kai ason thakthak, ji, Indian laso Independence Day pule, itum sudden kelong arni katalon ponji aphan. Aphrang district along kai ason, mane Rongbong Ronghang playground along, laso mesen pen katalon ponji si pini DC ahin pen phalo, neli ta chetonglo. Ladak department kadokave dolo, SP kadokave dolo, laso so arni kangthim, laso program pechun ponji aphansi abang pute department atum ta daito pilo, arpu pilo, so ateng pen keklem ponji aphansi pini kachevai pon. La COVID-19 aphuthak kopine rat atum kachesik nangji lason do ma? COVID-19 aphuthak ke, kai atum kachesik nangpo hai. Netum ta dak ta sanitize klempo, lapen mask kadokave te hiri nangpo, lapen kadokave medical atum te awareness hai pi nangpo. Seta aphrang ason an akeso api ke non ke long kave do, dolang akeso api abang ke ta chere nangpo. Chere aphan abang ke sanitize klempo, mask klempo, kadokave klempo. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.